baphulaphuli kule ncwadi kwabaseFilipi sahluko sesesine ivesi yona yeshumi elinesithathu. Ndinako ukuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo uKristu. Umpostile uPawulos Dombo xa kuthiwa wabamba ipeni nephepha wabhala nencwadi, yes, kuthiwa he was under house arrest, usentilongweni okanye uvalelwe. Kodwa kule meko yokuvalelwa kwakhe ukhupha indaba zovuyo, because akho nto yonzakalisa abantu njengoba athi umuntu elimele ahambe ayokuthetha. Ufumaniseka into yoba endaweni yoba athethe indaba ezakhayo, kodwa isikakhulu uveza ukulimala kwakhe, uveza into ezimbi. Ndinako ukuzenza zonke izinto ndikuKristu. Mhlawumbi Dombo besizobuza kule ncwadi kwabaseFilipi, ukuthini uba kuKristu? Ukuthini uba kuKristu? Ngoba le ncwadi yabaseFilipi baphulaphuli besabela FM uthi umbhali yibani nale ngcinga uKristu wayinayo. Thathani the mindset kaKristu ukuze bethunana sibe kuThixo, noThixo bekuthi masithathe ingcinga uKristu wayinayo. Eyokuqala into yoba ube kuKristu Dombo kukuthobeka. Humility is wisdom. Ukuthobeka Dombo okumane kuzekeliswa ngamanye amaxesha kuthiwa uYesu wadinga itransport wathatha idonki kuba idonki ithobekile. Eyona nto izosinceda yinto yokokuba yibani kuKristu. And xa kuKristu uzonxiba i-raincoat, bazothi abantu bethetha izinto ezimbi ngawe ube ngathi uva. Baphulaphuli besabela FM, ewe xa kuKristu izinto zonke Dombo uyazegquma. I-raincoat, amatye ophoswa ngawo kwehlabathi, amashwa awakuwe, kodwa uzimela nje nge-remote, nge-raincoat ekuKristu. Singagqithi isichotho Dombo wembathe nje i-raincoat. Sizothi kuni baphulaphuli besabela FM, ewe uthe uKristu xa isishiya wathi thandanani uba nithe nathandana. Ihlabathi lonke lizonazi into yoba ningabafundi bam. Baphulaphuli besabela FM, uthando Dombo oluthandana xa kungekho sizathu sokuthanda, kodwa uthando bekele uthande. Uthando Dombo oluthanda naxa Dombo umntu engawufiki kwinqanaba ufuneka umfuna ufike kulo, kodwa umthande. Uthando olungenamkhethe. Baphulaphuli besabela FM, uthando oluthanda nditsho iintshaba. Baphulaphuli besabela FM, withi ke ngokule vesi ndinako ukuzenza izinto zonke ndikuKristu. Abantu abakuKristu Dombo bachazwa incwadi endumiso. Ewe banjengomthi omiliselwe xa kwemijelo yamanzi, abanika isiqhamo ngexesha esifanelekileyo, ngexesha lazo. Baphulaphuli besabela FM, yibani kuKristu ukuze nikwazi ukunikeza isiqhamo. Akukho nkolo, akukho luthando, akukho kuzeka kade umsindo. Baphulaphuli besabela FM, uthi noba umuntu Dombo ukovatheke kabi sokhupha isibhamu somenzakalisa, ngoba kakade umsindo wakho ukufitshane. Kodwa xa kuKristu uzeka kade umsindo. Ibani nale ngcinga uKristu wayenayo. Wathi naxa ilingana noThixo, kodwa wakhetha uba azithathe njengesicaka endlini kaThixo. Baphulaphuli besabela FM, eyona nto zosincede into yokokuba baphulaphuli sibe kuKristu. Bazalwane bam abazintanda, and abantu abakuKristu Dombo
Dombo bavavanyiwe ngoba uthi umbhali xa ufuna igolide Dombo uyikha igolide idibene nomhlaba kodwa xa kupurifywa kuthiwa igqitha emlilweni igolide ushiyeke udaka nomhlaba kuphuma igolide. Ewe bazalwane zibalelene ezi zinto okokuba zezomzuzwana baphulaphula beSabela FM. Ewe uthi uPawulos ndinqwenela into enye okokuba ndimzuzu uKristu ndifunyanwe ndikuye. Uthi ke ngoku uPawulos zonke izinto ndandicimba zinaxabiso ndasuka ndazibalela kutheni ziyinkunkuma ngenxa yakwanda kwamandla kaThixo ebomini bam. Ewe baphulaphuli beSabela FM siza kuni ngale mini namhlanje sithi ndinako ukuzenza zonke izinto, ndinakuxolela nomuntu ongaxolisanga kodwa ndimxolele kuba xa kuKristu uba sisidalwa esitsha. Baphulaphuli beSabela FM ndimbonile uStefana Dombo equlutywa ngamatye akajonga abantu abamqulutya ngamatye kodwa suka kuthi uStefana ndibona amazulu evulekile. Baphulaphuli beSabela FM masibe kuKristu eyona nto ezosinceda kule mfazwe esiyilwayo into yokokuba ngubani ongakuthi ngubani ongakubo mkhulu ongakuthi kunalowo osezweni. hlalani kuKristu baphulaphuli nimthande uThixo ngenhliziyo yenu yonke ngamandla enu phela ngengqondo yenu yonke zeningacingi into yokokuba kukhona omnye uThixo. Singamfanekisa nantoni uThixo afane nayo, singamlinganisa nantoni uThixo alingane nayo. uThixo we cannot comprehend. uThixo ungaphezulu kwengqondo yomntu. Thixo kunangqaleko, Thixo unangqibeko. Akho ndawo singamqala kuyo uThixo kungekho nandawo singamgqiba kuyo. Uzumthanda uThixo ngengqondo yakho, ngomphefumlo wakho nangamandla akho ephela. Wenje njalo nokuthanda ummelwane wakho. Ndinako ke ukuzenza izinto zonke ndikuKristu undomelezayo. Baphulaphuli beSabela FM uthi lo mbhali ndike ndiqaphele Dombo xa abantu abadala beguga umuntu uyadinga umsimelelo athi ngexesha benamandla uhamba kodwa xa ephela amandla adinga umsimelelo. Uve noba ezophakama athi kalani sondeze umsimelelo wam ukwenzela into yoba ndikwazi ukuma ndomelele ndicenga indlela. Sizothi kuni uYesu ngumsimelelo. Thathani uYesu ukuze nikwazi ukuma kwimeko zehlabathi. Mninzi mkhulu umoya obhudlayo nosazobhudla kodwa xa kuKristu zonke ezo zinto Dombo ngoba ngathi unxiba i-raincoat zibethe ziwe ngaphaya. Baphulaphuli beSabela FM simile hayi baDombo zisehleli izinto. Asileveki le kanye uSathana ngokwakhe ebecima ugqibile ngathi kodwa simile ngenxa yamandla kaThixo, ngenxa yokuthemba uThixo. Kulungile ukuthemba uThixo kungathenjwa abantu. Ulungile uThixo, uthembakele uThixo. uSathane beke wasivivinya, uSathane becinga into yokokuba namhlanje soba asisathethi sisamile sithi noba sinanto kodwa uThixo yena ulungile uThixo. Ewe baphulaphuli beSabela FM ningajongi izinto eziphathekayo. Nazi nje ukulunga kukaThixo. EDombo kuba ngasa uThixo usigcinile. Akozela kalali umgcini kaIsrayeli. Hlalani kuKristu nokwenza izinto ezingena kwenziwa ngabantu. Hlalani kuKristu nizophumela lapho khona abantu bathafa khona. Hlalani kuKristu, uKristu uzoba ngamandla, uzoba kukutya nakulamba, abe ngamanzi nakunqanwa, abe ngamendu nakuphelelwa ngamandla. Hlalani kuKristu nihlaziyeke emandleni. Bathunana silindiwe kwela cala kodwa umuntu oya kwela cala Dombo ngumuntu owoyisileyo, ngumuntu olwe imfazwe emhlabeni woyisa. Sizothi ke ngokamandla amandla
ukoyisa Dombo. Simbona phi into yokokuba uThixo unamandla ukoyisa. ngolwesihlanu wabethelela uKristu emnqamlezweni. Kwayena wathi Eloi, Thixo ndishiya ngani? Wamflathela umse kuba wayigcwele isono, wayirepresent isono ngalamzuzu. Kwathiwa ke uKristu umphefumlo wehlukene nenyama, ajayiva amadimoni, uSathane ephakathi kwawo akikizela. Lathula izulu ngomgqibelo lathi cwaka Dombo. Kodwa ngecawe ekuseni kuvakala indaba siye engcwabeni ebeline bodyguards, ilitye beliqiniwe. Sifike lo unamandla evukile ekoyisile ukufa. Baphulaphuli beSabela FM, uvukile uKristu, uyaphila uKristu. Baphulaphuli beSabela FM, ibani kuKristu, ibani kuKristu. Ewe uThixo Dombo nguThixo kaAbraham, nguThixo kaIsaka, nguThixo kaYakobi. Uthixo ngokumbhali akangoThixo wabafileyo, uThixo wabaphilayo. Ibani kuKristu, ibani kuKristu, ibani kuKristu. eDombo emabandleni abantu bayahlebana, abantu bayaqudelelana phansi, abantu lento emvisa omnye kabuhlungu, omnye umuntu uyamhlekisa. Uhlekiswa kanjani inhlungu yomuntu eDombo emabandleni? Le ndawo kanye abantu bekufanele into yoba bayancedakala, kulapho khona baxhela umphefumlo. Kodwa sizothi bethunana, dibana nabazalwane, niqhekeze isonka, nimane nikhumbula. Xa qhekeza isonka kusele wine kuthiwa Dombo, xa qhekeza isonka khumbula ngumzimba owaphulwa ngenxa yakho nabaninzi. Khumbula ligazi elaphalala ukuze wena usindiswe. Baphulaphuli beSabela FM, ngoko ke hlale budlelwaneni babazalwane. Into zokugcina ukuKristu, into yokuba be in fellowship with God. Baphulaphuli beSabela FM, make kufunyanwe ngo-2 AM ungalelanga uthi Thixo ndingumntwana wakho, uthi Thixo ndingumntwana wakho. Kwaye uyandazi ubuthathaka bam baziwa nguwe, namandla amaziwa nguwe. Ndingowakho, ndadalwa nguwe, sukundiyekela ndiwe esonweni, ndiwe kuhendweni. Baphulaphuli beSabela FM, siza kuni namhlanje sithi ningoyisa, ningoyisa, ningoyisa. Zonke izinto ezivelayo ninako ukuzinqoba uba nje nike nathatha nabakuKristu. Ibalekile into yoba nibe kuKristu, otherwise enye into izamva. Funani tanci ubukumkani bukaThixo, zaya zonke izinto ziza kulandela. Suleqa imali, suleqa imoto, suleqa impumelelo. Funa nje uKristu. Xa uThixo ngakuwe une-blessing, unentsikelelo. Ngoko ke akukho mnyango unovalwa kuba uhamba noThixo. Into uThixo ayivulileyo ayinakuvalwa mntu. Ucango oluvulileyo uThixo alinakuvalwa mntu. Intsimbi uThixo ayigqobileyo ayinakolulwa mntu. Siza kuni namhlanje sithi eyona nto ibalulekileyo into yokuba nje fumaneka ukuKristu, fumaneka ukuKristu. Ngamanye amaxesha Dombo, ukuze sihlale kuKristu bethunana singabantu sinempazamo. Ngoko kufuneka ngamanye amaxesha uhlale uzibika kuThixo, uthi ndingumoni phambi kwakho, ndinetyala Thixo wam, kodwa nceda uxolele zonke iziphoso zam, uziphose kude njengentshonalanga empumalanga. uThixo uyakwazi ukuxolela, uThixo uyakwazi ukulibala, uThixo uyakwazi ukujonga ngamehlo amatsha, nothi ngamehlo amadala, nezono zakho uyakwazi uThixo ukuzicima. Bethunana sizothi kuni ngoku, hlalani kuKristu, hlalani kuKristu. Mnye Dombo umlamleli, ayikho enye intshumayelo esinayo. Mnye umlamleli phakathi kwabantu noThixo ngumntu uKristu Yesu. Ayikho enye ibridge yokubonana noThixo ngaphandleni koba ube kwesi sikhephe sikaKristu. Uzokusinda kwindikika ezayo enokufa phakathi. Yes, man. Sithi baphulaphuli, hlalani kuKristu. Hey.